E don reach when God go go apologize to Sodom and Gomorrah. In fact, we wey be Nigerians, wey dey live for this country, we gats follow God for back, go apologize to that country wey dem call Sodom and Gomorrah. Because now you will agree with me that that country is innocent. Ah, God was not patient with them. Na very innocent country. They no know anything. They just dey baff for belle, for belle. They never sabi anything. Compare wetin they say dem do that time to wetin dey happen for our country now. Make you tell me if na you be God, you no go regret why you treat those people like that? Because even God don tire for our matter. Wetin be abomination, abi atrocity wey never happen for this our generation? More still dey go still happen, more go still happen. Tell me that thing, if na before, we see more dey shout, "Tufiakwa, tufiakwa, tufiakwa" sef no come get value. Because the things wey dey occur no normal again. E don pass be careful. Ah, I dey imagine how the coming generations go be, how their matter wan take be. If this our own be like this, ife emelo. The things wey before we see am, we go say, "Ah, no talk am o, mouth no dey talk this one." We don do pass like that. Even Satan sef, if God send am come do anything for Nigeria, na bush path e go follow. E go dey peep, e sef dey run. Make any Nigeria no catch am. Because they dey find am make dem collect him power for him hand, koro koro. Hey! No, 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 no. We go just dey beg God. Make this evil no reach we and our family. Because as e be so, I no know where we dey go. I no know how the next 20 years go be like. E no dey bother una? E dey bother me. E dey bother me. Ife emebigo. Uwe uyaligo ugo. Ife emebigo. Ah! No, no, no. Na God hand we dey. Ah, Chukwu. God mercy sef don even finish on top of our head.